يا رب صل على محمد. يا رب، يا رب صل عليه وسلم. يا ربي، يا ربي صل على محمد. يا رب، يا رب صل عليه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Malam ini kita mau ulangi kajian kita bulan lalu, masih di bab Al-Hikam dari nomor 21 sampai 25 yang menerangkan masalah nafsu masih. Artinya bulan lalu kita membahas, menerangkan, beberapa bulan yang lalu Beberapa bulan yang lalu kita menerangkan, ini bawa ke sana, anu, supaya kada storing. Masalah tujuh bagian dari tujuh bagian dari fakih atau fikih, tujuh bagian dari tasawuf, dan tujuh bagian dari syahadat dalam ilmu ma'rifat. Nah, kita terakhir masih membahas masalah tujuh bagian daripada nafsu, yaitu diantaranya amarah dengan lawamah. Nah, jadi kita malam ini membuliki dulu sedikit kembali bahwa seperti sejarah yang pernah kita terangkan, bahwa adanya nafsu itu setelah adanya tubuh. Jadi kan dulu sebelum adanya Nabi Allah Adam, hanya malaikat dengan iblis. Ketika adanya, dijadikannya Nabi Allah Adam, di situ lalu adanya yang namanya nafsu. Semasih ada tubuh, pasti ada nafsu. Hanya di sini kita mengetahui, wajib mengetahui bahwa semasa adanya tubuh, adanya nafsu, nafsu itu hanya dua. Apakah nafsu itu yang terpelihara ataupun nafsu itu tidak terpelihara? Dua aja. Bila nafsu terpelihara, itu namanya kebaikan. Bila nafsu nang kada terpelihara, ada kalanya datang daripada amarah, atau ada kalanya datang daripada lawamah, atau datang daripada sebab mulhamah, bagian daripada mulhamah. Nah, jadi malam ini kita pulang membahas dulu satu. Sebelum adanya nafsu, sebelum adanya nafsu nang tujuh tadi, amarah, jar urang mudah tersinggung, mudah maanggap, lawamah, perbuatan-perbuatan tercela, mulhamah, katuju menunda-nunda kebaikan, inya sudah paham, sudah tahu, tapi masih kada handak maubah. Nah, tiga nafsu tadi, sebelum adanya nafsu nang tiga nih mencapai ke mutmainah, yang pertama dahulu itu ialah yang harus dihilangakan pada diri tadi ialah sebelum nafsu amarah itu namanya satu prasangka. Jadi prasangka itu bedahulu pada nafsu. Sebelum adanya tubuh sudah ada prasangka. Nabi Allah Adam tuh belum dijadiakan, apalagi kita. Nabi Adam belum dijadiakan, prasangka tuh sudah ada. Prasangka ini ada dua, cuman yang kita bahas malam ini prasangka yang kada baik lah. Prasangka jahat, suudzon dalam bahasa Arabnya. Sebelum adanya tubuh, sebelum dijadikannya Nabi Adam, belum ada nafsu. Yang ada hanya prasangka. Siapa awal nang beprasangka? Iblis. Ya kalo? Makanya prasangka buruk ini ialah sifat, nah, salah satu sifat nang pertama dibenci oleh Tuhan. Jadi sebelum amarah apa segala macam tuh, sebelum nafsu amarah, lawamah, itu sebujurnya nang pertama itu adalah nafsu apa, prasangka. Prasangka nang kada baik. Mau itu kepada Tuhan, mau itu kepada makhluk, mau itu kepada siapapun. Makanya bila orang ada bisi prasangka nang kada baik itu, itu salah satu sifat nang dibenci oleh Tuhan. Pertama kali Tuhan membenci seseorang tuh ialah karena ada sifat prasangka. Iblis dikutuk, manusia dibenci oleh Tuhan. Dikutuk kadada lagi tobatnya, amun dibenci masih ada tobatnya. Sebelum adanya tubuh, iblis sudah beprasangka lawan Tuhan. Dikutuk oleh Tuhan, ya kalo? Dijadikan Nabi Adam, ada batang tubuh sampai saat ini. Adanya tubuh, ada prasangka. Manusia dibenci dengan prasangkanya, dibenci oleh Tuhan dengan prasangkanya. Makanya orang yang beisi sifat prasangka buruk itu, ya, orang yang beisi sifat sangka buruk itu dibenci oleh Tuhan. Kalau pertama kali sifat nang dibenci pertama kali, awal nang mula dibenci oleh Tuhan itu adalah prasangka buruk. Kenapa? Kita ulangi sejarahnya. Kan Nabi Adam waktu awal dijadikan, ya Allah, sudah kita terangkan mulai sidin berabah, bahiring, hiring kanan, hiring kiri, beduduk, sampai sidin bediri, kemudian ruku, sampai sujud. Dan sampai ketika itu Nabi Adam sujud, lalu kan ujar Tuhan berkata kepada malaikat dan iblis, sujud jua di belakang Nabi Adam. Di situ iblis beprasangka buruk. Di mana beprasangka buruknya? Inya menyangka buruk lawan Tuhan. Apa disangka buruknya lawan Tuhan? Inya mengira Tuhan itu menyuruh inya sujud kepada Nabi Adam. Awal prasangka buruk. Padahal Tuhan kada menyuruh sujud kepada Nabi Adam, tapi Tuhan menyuruh sujud di belakang Nabi Adam. Nabi Adam sujud saat itu. Malaikat menurut sujud, iblis kada mau sujud. Kenapa kada mau sujud? Inya mengira beprasangka buruk karena apa? Karena inya mengira disuruh sujud kepada Adam. Padahal Tuhan menyuruh sujud untuk meniru Nabi Adam sebagai contoh, mencontohkan tata cara menyembah Tuhan. Ini loh pertama makhluk nang sujud nah. Pertama kali contoh nah Nabi Adam sujud, sujud jua di belakang Nabi Adam. Nabi Adam sujud waktu itu. Sujud jua jar Tuhan. Kada mau Nabi Adam sujud, malaikat sujud. Iblis kada mau, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Aba itu artinya kada hakun. Ketika disuruh sujud kada hakun. Wastakbara merasa besar. Sombong jar bahasa kita. Kibir, wastakbar. Wa kana minal kafirin, dan ia tergolong orang yang ingkar atau kafir. Jadi di situ sebagai contoh sejarah awal bahwa sifat salah satu nang pertama kali dibenci oleh Tuhan yaitu adalah prasangka, prasangka buruk. Makanya manusia tuh banyak banar disakiti oleh prasangka buruknya seorang dalam hidup. Padahal Tuhan itu maha baik, maha mulia, maha luar biasa. Untuk prasangka kepada Tuhan, luar biasa maha baiknya Tuhan itu. Tapi banyak sebagian manusia, banyak di kalangan manusia, bahkan banyak besar sebagian manusia yang sepanjang semasa hidupnya menyangka buruk lawan Tuhan. Kenapa? Karena kada masuk di akal pikirnya. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Terkadang pandangan penglihatan mata kita nih kada pas lawan pemikiran kita. Keadaan, situasi, apapun kada sesuai. Tapi ujar Tuhan, wa huwa khairul lakum, itu yang baik untuk kalian. Di situ susah untuk bisa prasangka baik. Timbul perkataannya, kayapa, dimapa, kaytu kalo. Itu prasangka baik, prasangka. Jadi awal pertama kali nang dibenci oleh Tuhan adalah prasangka. Kekuatan prasangka buruknya di dalam dirinya, inya kada merasa, laksana seperti besi yang dimakan oleh karatnya sendiri. Bakarat, bakarat, dikuasainya oleh karat, keropos, keropos, tik, digatuk, hancur, rapai. Kada merasa manusia banyak hal-hal nang kaya itu beprasangka. Sudah kita bahas tentang hal ini, cuman dalam hal ini artinya masih banyak kebanyakan manusia itu yang namanya sifat prasangka buruk harus dihilangakan. Itu sebelum adanya nafsu. Capat dikuasai barang, kada kawa mahilangakan. Baik banar Tuhan nih. Kalau kita tahu rahasia Tuhan tadi dan besarnya kebaikan di dalam prasangka baik kita kepada Tuhan itu, meskipun keadaan yang kita pandang genting, hasilnya luar biasa. Itu nang pertama, beprasangka baik lawan Tuhan. Prasangka nih menakutani, mengawatirakan, maulah bepikiran. Yang asalnya sigar jadi kaya gagaringan. Karena inya kaya besi dimakan oleh karatnya sorang. Jadi ulun bila ingat namanya prasangka tuh, bila diingat suara kata-kata dari nang tuha kita tuh, prasangka itu awal nang dibenci oleh Allah Ta'ala, hati ini rasa kaya apa? Karena bila manusia tuh dibenci oleh Tuhan, jauh banar dari kebaikan. Jauh dari kebaikan. Tuhan aja muar lawan inya. Kayapa handak baik? Tuhan aja muar. Amun iblis kan dikutuk, amun manusia dibenci. Mungkin ada, mungkin ada kah urang kada takutan dibenci Tuhan. Kita tuh beprasangka baik, meskipun prasangka baik kita tuh salah, tatap dikategorikan benar. Ulun nih seumpama prasangka baik lawan Umar, meskipun prasangka Umar nih kada sesuai lawan prasangka baik ulun, tatap dikategorikan benar. Ulun beprasangka buruk lawan Umar, meskipun prasangka buruk ulun nih benar lawan Umar nih, Tatap dikatakan salah meskipun prasangka buruk tu benar. Makanya sampai dikatakan di dalam kitab Ibnu Arabi itu, jarnya, orang itu belum makrifat kepada Allah Ta'ala semasa masih di hatinya ada prasangka. Belum makrifat, jar Ibnu Arabi. Belum mengenal Tuhan. Hanya bacaan-bacaannya haja. Paling hanyar tahu bacaannya, kisahnya, sejarahnya, belum dikatakan makrifat semasa orang itu masih bisi prasangka nang kada baik, jar Ibnu Arabi. Dan jar sidin pulang dikatakan, ujar Ibnu Arabi pulang, orang yang munafik dalam bermakrifat ialah orang nang beprasangka buruk kepada siapapun. Dikatakan Ibnu Arabi munafik dalam makrifatnya. Ayo. Takaras dikit deh, Bapak lah. Nang makrifat tuh. Dipadahkan ibu, bukan ujar Ibnu Arabi, ujar para arif billah. Ujar para arif billah tuh munafik, orang yang munafik dalam bermakrifat itu orang nang beprasangka buruk kepada Tuhan. Meskipun inya tahu bacaannya, tahu urutan ilmunya, tinggi bahkan pamandirannya dalam ilmu tadi, belum makrifat amun di hatinya ada setitik prasangka buruk kepada Tuhan ataupun kepada siapapun. Bujur. Itu sebelum nafsu. Setelah adanya nafsu, tujuh nafsu. Setelah adanya nafsu, amarah aja bahasa kita. Mudah tasinggung, maanggap. Prasangka ini pulang selalu ada mendampingi di nafsu-nafsu tadi. Mulai dari amarah, lawamah, mulhamah. Selalu ada mendampingi. Bila sampai ka mutmainnah itu prasangka baik nang mendampingi. Tapi bila di tiga perkara, amarah, lawamah, mulhamah, si prasangka nih selalu ada mendampingi. Contoh, satu, nafsu amarah. Adanya tubuh sudah. Mudah tasinggung lawan mudah maanggap. Tasinggung tuh masih di dalam. Bila sudah maanggap tuh takaluar. Ujar Imam Syafi'i, ciri orang yang bodoh tuh ada tiga. Disambat Imam Syafi'i bodoh orang tuh. Wajar lah mun kita kada tahu, ya kalo lah. Kita bodoh wajar, makanya kita wajib belajar, wajib menuntut ilmu. Satu, jar Imam Syafi'i, orang yang bodoh itu ialah memotong pembicaraan orang sebelum selesai. Orang tersinggung tuh biasanya dipotongnya kalo orang lagi bepandir memadahi baik banar, kada kaitu ja langsung menjawab, potongnya. Yang kedua, jar Imam Syafi'i, al-ijabah qabla ayyantahil kalam, menjawab sebelum selesai pembicaraan, dipotongnya, dijawabnya. Dua. Tiga, jar Imam Syafi'i, tanda orang yang bodoh itu salah memahami di dalam setiap perkataan orang tadi. Orang menasihati, satu dipotong, dua dijawab, tiga salah dipahami. Orang memberikan nasihat baik, tasinggung. Itu semua kenapa sebabnya dijadikan Imam Syafi'i tanda orang nang bodoh? Karena prasangka am. Salah paham. Sangkanya orang merendahkan inya, kada. Orang memadahakan baik, prasangka kalo asalnya. Mendampingi tarus. Orang nang tasinggung, orang nang asal mula apa nang mudah maanggap, orang nang dangki, dandam. Itu semua didampingi prasangka tarus. Dan sebelum adanya nafsu prasangka mendampingi pulang kepada prasangka tadi mendampingi pulang ada tarus ke nafsu-nafsu tadi. Mulai amarah, lawamah, mulhamah. Contoh lagi. Orang nang biasa babuat tercela, bapandir kada baik, bapahatian kada baik, atau babuat nang kada bagus, kan nafsu tercela lah. Kanapa? Karena inya menyangka itu kada papa, ya kalo? Prasangka kalo? Mandampingi tarus. Tiga, didampinginya ka nafsu mulhamah. Orang nang katuju menunda kebaikan. Inya paham ilmu agama, sudah menuntut ilmu, paham ilmunya, tahu tata caranya, tapi kada handak maubah. Kada siap maubah. Kanapa kadanya kada handak maubah? Karena inya menyangka kawa haja kaina-kaina itu baubah. Ya kalo? Kaina gin jar. Sawat ai kena baubah. Sawat ai. Karena inya menyangka kada papa. Jadi prasangka buruk, prasangka ini kepada siapapun dan mendampingi kepada tujuh nafsu tadi. Kebanyakan kalau kita lagi gacor lah, kondisi gacor untuk urusan ekonomi dulu. Bahasa wahini gacor. Tor monitor ketua. Kondisi lagi gacor ketua. Gacor tuh apa bahasa kita wahini lah? Apa anu bahasa gacor kita wahini? Lancar, lancar. Lancar. Urusan satu lo rajaki, lancar lo, bagus ekonomi. Gacor. Mungkin prasangka kita bagus kepada Tuhan. Ya kalo bisa beprasangka bagus kepada Tuhan, bisa kada ingat lawan Tuhan nang membari. Antara dua. Anggap dulu kita kondisi gacor nyaman lawan Tuhan beperasaan tadi. Pas kondisi lagi kada gacor, kebutuhan yang dihajat ada. Ganting. Seumpama bini handak baranak tapi kada baduit. Duit belum ada. Kaya apa nih? Kaya apa nih? Situ. Taucap kan. Kaya apa kita di situ seumpama saat lah melatih prasangka baik kita kepada Tuhan. Tuhan memberi titipan anak di dalam parut, bakal beranak, bakal membutuhkan biaya. Mestinya di situ seseorang harus sadar, kenapa Tuhan memberi anak betianan, memberi anak seorang perempuan betianan hamil di dalam parut, kemudian hendak melahirkan, Tuhan pasti bertanggung jawab lawan biaya kehamilan. Tapi banyak orang nang kada kawa beprasangka baik. Kaya apa? Kaya apa nih? Bingung. Ke sana kamari. Saking bingungnya, saking prasangka buruknya timbulan, eh Tuhan, kaya apa nih ini? Apa segala macam. Tadoa aja kada ingat lagi. Bila kita kawa di saat kita ganting ataupun ganting lah, anu sambatannya dulu, beprasangka baik dengan Tuhan tadi, pas ketika Tuhan menjawab prasangka baiknya tadi, hati ini menangis, maucapakan dalam hati, pian dasar maha baik ya Allah. Bujur. Ulun kadang menyadari diri, ulun kadang mentapakurkan diri dalam perjalanan. Sebagai contoh, contoh seumpama ulun tapakurakan, ulun ni kenal lawan Umar nih nah, Umar nih, Umar nih ulun kenal baik. Umar nih dasar baik. Kita tuh bila beparak dengan setiap orang nang hati baik tuh, hati tuh nyaman. Bila kita tuh beparak lawan orang nang banyak pandir, pandirnya tuh banyak dustanya, kita tuh handak lakas bejauh. Ya kalo kaya itu kalo. Karena orang tuh ada pencirian munafik di hati. Ulun tuh kenal lawan Umar nih nah, seumpama. Umar nih ulun kenal baik. Ulun tuh setiap merasa melihat Umar tuh selalu terasa di hati ulun Umar nih baik urangnya. Sanang beparak, sanang hati, sanang beparak lawan inya. Jadi ulun pas menyangka lawan Umar tuh mentapakurakan. Jar ulun, ulun Setiap kali beparak Umar nih baik, merasakan nyamannya beparak lawan Umar nih. Kenapa ulun julun kada bisa beprasangka baik lawan Tuhan yang mestinya ulun harus beprasangka baik dan selalu merasa handak beparak tarus lawan Tuhan. Seandainya prasangka baik itu tuh, seumpamanya mestinya, bukan seandainya, mestinya yang harus kita tujuakan kepada Yang Maha Segalanya. Kaya apa rasanya? Kada mengisahkan pang rasanya kaya apa lah. Kecuali nang menjalani, amun rasanya luar biasa, dasar sanang banar. Meskipun hutang banyak. Napa lagi? Hanyar imbah pahumaan dimakan tikus, dimakan hama. Tapi prasangka itu nah menyenangakan kita. Hanyar umpama kahilangan anak ataupun apakah nang kahilangan, hanyar kabakaran seumpama, hanyar imbah bayar hutang seumpama duit karing. Bujur kalu, Mar? Nah. Hah? Hah? Jadi memang artinya itu tuntunan dalam hidup. Itu nasihat agama nang dibawa oleh Nabi Muhammad. Kita untuk menuju jalan kedamaian hati, ketenangan jiwa, kadada jalan lain. Kalau kita berpikir, ya Allah, artinya amun hidup nih, artinya kadada masalah apa segala macam, hutang kadada, duit banyak, pas sanang banar hati. Itu nafsu kita, nafsu nang kada terpelihara nang berbicara tuh. Tapi kata Tuhan lain. Jalan nang dibawa oleh Nabi Muhammad lain, berbeda. Nabi Muhammad menerangkan, hilangkan dulu prasangka. Karena yang namanya dunia ini kada kawa yang namanya lepas daripada masalah. Amun kita tasinggung, menyangka, tasinggung, maanggap, manyanyarik tarus, masalah tarus jadinya, bukan masalah selesai, tapi masalah tambah masalah. Ya kalu, Mar? Masalah tarus. Jadi dalam banar guru ai jar, seumpama ada nang mengomen nih atau betakun dalam banar, bukan dalam. Memang itu jalan, bukan dalam. Memang itu jalan nang dibawa oleh Nabi Muhammad nang diajarakan ini nah. Nang memang harus dijalani, dikuasai di dalam hati tadi. Prasangka tadi lu nang pertama sebelum nafsu. Amun prasangka tu kan kita kada melihat. Amun kita melihat si anu nih maling nyata maambil ampun urang, tu bukan prasangka, tu fakta. Itu fakta. Bila kita melihat orang tu memang kada baik, kurang baik atau belum baik daripada kelakuannya, daripada pemandirannya ataupun perbuatannya, tu bukan sangka, tu fakta. Tapi napa? Nah, apa nang harus kita perbuat? Jauhi. Itu benar ai. Nang pertama banar dulu prasangka, nang masalah kita kada melihat dulu, kita lawan Tuhan dulu. Kada melihat lawan pandangan dulu gitu lah. Tentang keadaan hari-hari. Bepikiran, bepikiran, bepikiran. Sakit kapala dihajarnya pikiran kita, sakit dada dihajarnya, prasangka nang mahajar kita. Iya tu kadang bahanu dipandiri bini tu manyanyarik saurang kadada habar. Urangnya santai baroko. Prasangka, prasangka timbul, datang bini, muyak nah jar, kuhantam sako jar. Ujungnya langsung handak mahantam tu asal dari dalam tu dihantam saurang. Mauk surangan. Jua si kita mauk surangan karena sabab prasangkanya. Urang nang beprasangka baik tu kamana haja senang hati. Di mana haja senang hati. Khususnya prasangka baik lawan Tuhan dulu. Handak guring tu prasangka baik lawan Tuhan, sanang banar hati. Kita ni hanya bisa berusaha pang, nang menentukan Tuhan. Pas ketika takdir Tuhan berbeda dengan usaha kita dan ikhtiar kita, timbul tu prasangka. Mestinya di situ menyerah dan menerima kada ketentuan nang ditakdirakan oleh Tuhan. Jadi prasangka ini nang anu banar. Jadi satu dibenci oleh Tuhan, kedua orang itu belum bamakrifat bila masih ada prasangka. Yang paling parah sebagian sufi nyambat paling parah lagi, takaras lagi, mahina agama itu janya bukan menginjak Al-Quran, bukan mambarang-barangkan Al-Quran. Disambat mahina agama sebagian para sufi. Bukan menistakan agama dengan merendah-rendahkan Al-Quran ataupun nang lain-lain. Tapi isuk takutan kada makan, karena beprasangka buruk kepada Tuhan, itu sudah menistakan, mahina-hinakan agama. Karena yang dibawa agama tuh kada kaya itu. Karas lagi. Udah dibenci Tuhan. Napa lagi? Mar. Udah dibenci Tuhan. Ya itu kita kada kawa pang langsung, tapi setidaknya berusaha untuk menghilangakan yang namanya prasangka tadi kepada Tuhan dan kepada makhluk. Prasangka, keraguan, kekhawatiran tuh sama aja badangsanak. Terus lagi lah, sedikit lagi. Laki-laki ataupun perempuan. Seorang laki-laki apabila dalam kesehariannya, siangnya ataupun malamnya, bila tidak disibukkan dengan ilmu yang ia tapakurkan setelah ia tuntut, kemudian ia niatakan untuk maamalakan, apabila ilmu itu tidak menyertainya, artinya kadada niat maamalakan, kadada niat untuk marubah, artinya kada disibukkan oleh ilmu dengan amal pada kesehariannya ataupun malamnya, maka seorang laki-laki itu akan dikuasai oleh syahwatnya. Coba ha. Itu fakta nyata. Kan kita menuntut ilmu tu jar Nabi wajib kalo, lelaki lawan bibini. Faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Wajib. Ilmu yang dituntut itu tiga, fikih, tasawuf, lawan tauhid. Fikih itu tata cara ibadah zahir, tasawuf itu tata cara ibadah batin, makrifat itu rasanya atau pembuktian pembenaran syahadat kita tadi. Bila lakian kada disibukkan sehariannya itu dengan ilmu dan amal, di sini maksudnya lah bukan harus betasbih tarus. Kena dikira betasbih tarus, kada bakaluaran pada kamar lah, kada. Sembahyang tarus, kada. Seumpama inya profesi bedagang, dalam kesehariannya bedagang, tapi ilmu lawan amal kada mendampinginya di dalam perdagangan tadi, syahwat tu dikuasainya, syahwat nang menguasainya. Bila ilmu nang dituntut kada, kan ilmu ni menagur, al ilmu nurun, cahaya, menagur kepada diri. Bila handak membunguli urang, inya ingat, oh, kada bulih mendustai dalam bejualan. Bila kada, Ilmu kadada niat untuk diamalakan, pikirannya handak sugih melulu. Handak menimbun. Bila sudah timbul handak menimbun, kepentingan inya aja. Inya hakun purun membunguli urang dalam bejualan. Syahwat tarus tuh. Syahwat kepada dunia. Kena bila datang bibinian nang pina, nah, napa, Mar? Nang pina antik-antik lah, masuk ka toko. Karena ilmu dan amal tadi kada menyertainya dan kada kuat niatnya untuk meamalakan, timbulan syahwat. Nah, beputar-putar. Lawan kakawanan pamalar banar, bila pina datang bibinian nang kaitu, karena timbul syahwatnya, anu, hakun menjual di bawah modal. Lamah lintuhut. Tetawa Umar. Tapi bukan masalah lamah lintuhutnya, tapi di sini bila seorang laki-laki disibukkan, inya kada disibukkan dengan ilmu dan amal yang menyertainya setelah ia tuntut dalam kesehariannya, inya dikuasai oleh syahwatnya. Ya lah. Ada ilmu, ada amalnya, ingat. Oh, kada boleh. Ini kada anu, kada boleh, jujur tu pang nya tarus. Berperang antara handak menuju nafsu yang terpelihara dan nafsu yang kada terpelihara. Nah, laki pulang. Bibini pulang. Kesehariannya, bila seorang perempuan tidak disibukkan dengan ilmu dan amalnya, seperti nang ulun terangkan tadi, ilmu nang inya tuntut kada inya aplikasikan pada diri, kada inya tapakurakan dan kada inya renungi, maka seorang perempuan itu akan disibukkan dengan prasangka buruknya. Karena prasangka buruk tuh kuat banar di bibini. Takuni ha bibinian tuh. Sifat prasangka buruknya tuh kuat banar bila kada sibuk ilmu lawan amal. Pikirannya nah. Nah. Umpat laki nuntut ilmu, baguru ka wadah guru. Laki baik banar lawan guru nah, baadab pasti. Bini nang umpat nih nah. Urang wali disangkainya buruk. Ayo. Karena niatnya tadi tuh kadada untuk kebaikan dirinya. Urang wali haja disangkanya buruk. Dan inya kada takutan menyangka buruk kepada wali itu, kada takutan bibini nih. Itu pang kawaniannya tuh. Dan suara bibini ini pian luar biasa bila bersuara lawan laki. Sedikit haja, wah, suaranya alahan pada patir, padahal sedikit ha. Ya kalo, gitu. Wah, nang laki rasa bakukus dah kapala. Katakutanan. Katakutanan lawan bini. Nah, inya bila kada disibukkan lawan ilmu lawan amal, inya dikuasai oleh prasangka. Takuni ha bibini itu. Bila kada mangaku, ego banar ai. Seandainya kawa dibalah dadanya tu kalihatan prasangka buruknya, jelas bakal kalihatan. Tapi sayang, dibalah dada kada kalihatan prasangka. Karena prasangka itu adalah urusan rasa. Kada kawa dideteksi dengan kamera. Lalakian disibukkan lawan syahwat, bibini kebanyakan disibukkan lawan prasangka. Prasangka buruk bemain tarus dalam hati. Hajarnya tarus. Maka dari itu, jalan agama nang dibawa oleh Nabi Muhammad dari bagian tujuh tasawufnya tadi, sebelum tujuhnya nafsu. Nang pertama, harus sangka nang dihilangakan dahulu. Nyaman, nyaman banar hidup bila kada bisi prasangka. Ulun nih, nah, apa nih, seumpama nih, Alpi, Alpi. Alpi, Alpi. Alpi ini bahasa kita, bahasa Arab, Alpi, Alpi ini artinya 1000. Jadi ibarat urang Banjar, ibarat ngaran ikam tuh diterjemah ke bahasa Indonesia, ikam tuh dikira urang 1000, 1000 jar urang. 1000. Makanya tapi ngaran ikam Alpianur Seribu Cahaya. Tapi bila urang mamagat ngaran ikam Alpi haja, 1000 haja ikam. 1000 jar urang. Bila dua kali 2000, alpe, alpe aja 2000. 1000, 1000 aja berarti 2000. Jadi ikam seumpama pilah. Seumpama. Ikam, aku patuh lawan ikam. Ikam ni sebujurnya kada bisi masalah lawan aku, dan aku pun kada pernah bisi masalah lawan ikam. Tapi aku ni beprasangka buruk lawan ikam. Pas betamu, melihat muha Alpi, aku tuh handak bejauh tuh. Siapa nang maulah ulun ni bejauh, siapa nang maulah ulun ni bejauh dari Alpi? Perasa karat. Ibarat besi tadi karat dalam diri. Padahal napa, Alpi ni kadada baulah salah, cuma prasangka banar melihat muha Alpi nih. Pina memberi muar banar orang nih. Memberi muar tuh karat. Bejauh. Be handak beparak kada nyaman, handak beparak kada nyaman. Jadi ibarat beprasangka kepada makhluk kaya itulah jenisnya. Padahal Alpi tadi mungkin nya marihat tadi beprasangka sabab marangut kah? Bisa aja jua Alpi ni marangut karena pas lagi pikiran napa kah, tapikir napa kah, ya kalo, mahitung foto kah, ya kalo, bila tukang kudak pang, tukang kamera. Apa kah? Bisa bejauh, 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 bejauh. Iya, kalau urang masih kawa bejauh beprasangka ka urang. Amun beprasangka buruk ka bini, handak bejauh, ka mana bejauh? Kada kawa bejauh, ditinggalakan sayang. Diparaki memberi muar, seumpama tuh. Kada kawa bejauh-jauh. Nah, maka dari itu, prasangka itu tetap wajib dihilangakan bila kita handak menuju katenangan. Satulah prasangka sebelum adanya nafsu. Kemudian nafsu itu tadi, prasangka tadi mendampingi kepada amarah, lawamah. Lah, ini kita bahas masih ini kada tuntung-tuntung lagi nih. Berapa bulan sudah kita dari Hikam 21 sampai 25. Sampai ulun kada bekitab-kitaban lagi. Tapi percaya aja lah. Kada bekitab-kitaban lagi dah. Artinya prasangka tadi kepada nafsu kepada masuk selalu mendampingi kepada amarah, lawamah sampai ke mulhamah. Nah, ini terakhir. Terakhir dulu. Karena kena bulan kena ulun tetap berbalik, amarah itu menjadi tiga bagian. Nah, tapi kaina panjang banar. Tafrit, ifrat dengan ta'dil. Satu, tafrit, nya maanggap tasinggung tapi kada bedaya. Nah, ini beefek samping kaina. Jika ibarat obat teh beefek samping. Inya kada kawa besuara. Sarik di dalam tapi kada kawa besuara. Antah inya sarik, bini ni salah tapi kada kawa menagur, bediam dipandam. Malihat kesalahan anak kada kawa menagur, sayang lawan anak dibiarakan dipandam. Ni beefek di umur tuha. Ta'dil kaina, nya tiga bagian. Ta'dil itu bisa keseimbangan dalam amarah, dalam artian amarah nang mendidik lawan nang kada mendidik. Tiga, ifrat namanya, nang bakalabihan. Nah, ini nih bangat banar. Tapi kaina lah bulan kaina. Cuman di sini terakhir dulu ulun langsung malingkau ka mutmainnah. Bila ciri orang yang di mutmainnah itu satu. Orang itu bila sudah sampai ke nafsu mutmainnah, cirinya satu. Ialah orang itu kada mau lagi memutus pamandiran siapapun. Itu cirinya. Orang nang memutus pamandiran tadi orang pamarahan lah. Orang mudah tersinggung lah. Orang mudah maanggap. Disambat oleh Imam Syafi'i, tanda orang bodoh tuh tiga. Satu memotong pamandiran, dua menjawab, tiga salah paham. Nah. Lalu jar anu pulang disabutakan oleh para ulama sufi, ujar nang tuha kita, ciri orang nang mutmainnah itu ialah jiwa nang tenang itu satu, kada bisa memutus pamandiran. Kakanakan kah lagi bapandir. Anu paman ai, anu ai, ja kada boleh diputus. Weh, itu, ja kada boleh diputus. Itu ciri orang kada mutmainnah. Kakanakan kah, bini kah, siapapun. Makanya ada kalau orang berucau bakakancangan, amarah lo kok. Saikung bapandir bakakarasan, saikung mangaras, saikung ngaras, saikung ngaras. Nang saikung ni kada mandangar napa maksud nang saikung, tahu karasi haja jua. Nang saikung ni kada mandangar tahu maksud nang saikung ni, tahu karasi haja. Bakakarasan, bakakarasan, bakakarasan. Kada mutmainah lo kok. Ciri urang mutmainah tu kada mamutus pamandiran. Dangarakan kisah kakanakan tadi. Kan ada urang tuha nih, mandangar kisah kakanakan, anu, anu, muyak banar ikam, usah gin. Jadi kada mutmainah. Mandir kakanakan kah, urang tuha kah, siapa kah, tuntung bapandir, hanyar anu. Makanya zaman para nabi tuh lawan sahabat bahari, waktu sidin hidup di zaman para sahabat tuh, untuk memperjuangkan Islam, untuk menghidupkan Islam dan menyebarkan Islam nih, di dalam bermusyawarah urangnya pilihan. Nang panyinggungan lawan paanggapan kada dibawa Nabi. Bujur. Jadi Nabi tu bila musyawarah, sidin bisa malam. Sidin jika ibarat wahini kan talipon atau WA lah. Mun bahari tu dipasanakan, kena bila anu lah, malam kita bakumpulan si anu. Barahasia pang. Paling rancak ampat sahabat tuh. Abu Bakar, Utsman, Ali, kaya apa pandapatmu jar sidin, nah, kaya. Kadada di situ nang taumpat tasinggung lawan maanggap. Karena urang tasinggung maanggap ni kada kawa dibawai bamusyawarah. Inya pintas maambil anu tuh, pintas maambil kasimpulan tuh. Makanya ujar para ulama sufi, jar Sayyidina Ali mun kada salah, jangan engkau bertindak sesuatu sedangkan engkau dalam keadaan marah. Bila ingin melihat, apa tuh lagu? Bila ingin melihat, apa, Mar? Sambungannya tuh. Ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Jadi, iwak napa kada kawa melihat amun banyu begelumbang. Amun banyu tanang, oh, iwak luhan. Oh, iwak nila. Oh, iwak sapat. Jar bahasa kita, kita kada kawa maambil kesimpulan yang bagus, yang baik saat dalam keadaan pikiran sabak, hati kada tenang, amarah membeludak. Kada kawa. Pasti kesimpulannya handak mamangkas tarus. Hudah, anu aja gin, hudah, anu aja gin. Kaya itu pang lagi banyak kesimpulannya. Dan itu meskipun ma'rifatnya tinggi, ilmunya, penuntutannya, tatap belum ma'rifat kepada Allah. Karena awal agama itu adalah mengenal Tuhan, dan awal mengenal Tuhan itu tiada lain adalah yang pertama adalah jiwa yang tenang. Dan jiwa yang tenang itu ciri yang pertama adalah tidak memotong pamandiran. Nang kedua, tiada lagi prasangka buruknya kepada Tuhan dan kepada siapa pun. Nah, karena prasangka itu tidak akan pernah mendatangkan kedamaian dan ketenangan. Nah, sampai situ lo ada usul kah? Bila ada usul, ayo. Parak sejam. Ikam kamar bausul. Ikam bausul kisah kawin. Ini taganjil dikit ini nih. Jadi ada yang mengomentar di TikTok. Tu jar di higa guru tu majedup kah jar. Majedup tu bahasa Arab. Jazab, jazab, majezub bahasa Arab. Kalau bahasa kitanya majedup itu jadab atau jazab, majezub itu bahasa kitanya orang nang pinandu lawan Tuhan. Jadi bila orang tu pinandu lawan Tuhan, majedub sambatannya. Dibahasaakan kah orang nang kakaya Umar ni majedub kah jar. Ya bahasa kita taganjil kah? Dasar ganjil. Kalau manjawabakan banar ai kan ada pang video masuk di TikTok tuh, jadinya biasa duduk sini pang nih. Sidin nih. Anu kah jar, majedub kah jar, bahasa kita ganjil kah? Kita jawabakan ai malam ini, dasar ganjil sidin. Ada usul kamar? Ada usul kah? Ada usul, usul. Bila ada usul, unjuki mikrofon. Unjuki mikrofon saya, usulnya, Umar. Ada takunan kah? Alai dan ditakunakan. Makasih. Iya. Ada usulnya napa, Mar? Kasih usulnya napa? Takunannya. Oh, ampih kah? Oh, ampih aku, jar Umar. Jadi jar Umar mamadahi gimana ya? Jar Umar, aku ampih dah pamarahan. Hah? Ampat napanya? Hah? Oh iya. Jadi tatap itulah bila kadada usul. Cuma itu yang ditekanakan banar, prasangka. Nah, prasangka nang kada baik lah, bukan prasangka baik. Biar kita tuh berprasangka baik lawan Tuhan, kada masuk akal jalannya. Jalannya tuh kada masuk akal tapi kabul. Sebaik-baiknya manusia, jauh lagi baik maha, jauh lagi baik Tuhan pada manusia. Kalau kita prasangka baik lawan manusia, kalau memang seumpama tuh kita bertemuan dengan orang yang baik dan orang baik itu kita sangkai memang baik, Tuhan itu jauh lagi maha baik dalam setiap keadaan. Cuma jalannya Tuhan tuh kadang maulah, menjadiakan dan mentakdirakan, menjalankan sesuatu tuh kadang kada masuk di akal kita. Tapi liwar baiknya Tuhan tadi. Kadang kita diuji anak panggaringan, 3 tahun, 4 tahun garing tarus. Kayapa kita beprasangka baik? Ih, sakalinya ganalnya inya bakti banar lawan kuitan. Kan sebagian ada kalau yang mengalami anak tuh haur beubat aja lagi halus. Haur beubat. Pas ganalnya mulai bisa bejalan, ih sakalinya pahaharatnya mamuliakan kuitan. Jadi jalan Tuhan tuh kadang menjadiakan baik tuh beda, apa namanya, apa namanya tuh kada sesuai kadang lawan akal kita. Kadang nang halus pina pintar banar, pandiam. Ih, bagus banar waktu umur halus, panggaringan kada. Sakali ganal, oh ma kalakuan. Kita menyangka bakal baik sampai ka ganal nih. Bagus aja pang jua prasangka kita. Ya, takadang prasangka jalan Tuhan tadi kada sesuai tadi dengan jalur akal pemikiran kita. Hutang sing ganalan. Karena prasangka baik tuh, tang ada jalannya lunas. Kaya Waidi nih, di mana jalannya kawin? Hari anu nih kawin Waidi. Ya lo kok. Pikirakan Waidi nih, mana jalannya kawin? Kadada kawin, kawin Waidi. Ya lo. Jadi Tuhan tuh maha baik. Nah, lelaki ataupun perempuan, itulah yang pertama sebelumnya nafsu, prasangka lo, bibini lo khususnya. Beprasangka buruk lawan laki itu bisa jadi banar dalam berumah tangga. Bilanya samasa bibini itu kuat beprasangka buruk lawan laki di dalam berumah tangga, bibini itu kada mau meningkatkan kebaikan. Tahalang, inya dibenci Tuhan. Maka, hah? Hah? Apa? Oh iya, paham ai. Kam kena baimbai lawan Waidi. Iya. Cuma ya kita tataplah bila kadada usul, tatap kita kembalikan. Kesimpulannya, prasangka buruk itu dibenci oleh Tuhan. Jadi bila kita itu handak apa jar orang tuh, bedoa kah kada tapi pangabulan, napa nang diinginakan tuh imbah anu kada sasuai, hingga masalah haja tarus, masalah haja tarus, mungkin haja itu sabab datang dari prasangka buruk kita. Kanapa? Karena kita dibenci oleh Tuhan. Kada merasa, banyak orang dibenci oleh Tuhan tapi kada merasa dibenci oleh Tuhan, ini ngalih nih. Ngalihnya kada mau menyadari. Bila ada ilmu lawan amal yang kita tuntut, kita niatakan dalam menuntut ilmu tadi itu untuk meamalakan, menyertai kita dalam setiap keseharian, begawi, bedagang, behuma, bekabun, apapun, betukang, napakah, bebisnis, bila menyertai tarus, ilmu tu menagur kita tarus, maawasi kita tarus. Dari sahadat kita yang ada hubungan dengan guru kita, dengan gurunya, gurunya, gurunya sampai ke Nabi Muhammad, makin kuat cahayanya, makin kuat taguran di hati tadi. Merasa kada pas, meski merasa nang pas, merasa kada pas dikawal tarus. Karena orang tuh kada mesti harus alim pang, kada mesti harus nang sakulah pesantren kitab ba. Makanya jar nang tuha kita, jar Syekh Imam kita kai pondok, dahulu waktu sidin masih rumah di Banjang, belum barumah di Sungai Dikum, belum. Jar sidin menyuarai, biar jar sidin bisi kitab dua lamari. Dua lamari itu banyak lo kitab. Dua lamari gonol. Satu kitab tuh bisa 15 jilid kitab tasawuf. 17 jilid. Tapi jar sidin, biar sebanyak itu bisi kitab, tapi amun di hati ini masih ada prasangka buruk, satu, dua, masih ada amarah, mudah tasinggung, mudah maanggap, jar sidin, kada bermanfaat, kada ada manfaatnya kitab pajangan banyak tuh. Kurang lebihnya kaya itulah kata-katanya. Kalau seandainya urang tuh kada bisi kitab, tapi inya menuntut maamalakan, menuntut maamalakan kaya orang kita di Banjar, di Kalimantan bahari, banyak lo nang mati bakaramat. Membaca kitab kada bisa, mengaji kada bisa, tapi napa nang diterangakan guru tuh maamalakan, maamalakan, banyak nang mati bakaramat lo. Nang kada katahuan. Orang maamalakan, maamalakan meskipun kada bisi kitab, jar sidin kada banyak kitab, lebih mulia orang nang di hatinya kadada sifat tadi daripada bisi kitab banyak tapi bisi sifat nang kaya itu. Lebih mulia orang nang kada bisi kitab banyak tapi di hatinya tadi kadada sifat nang kaya tadi. Ini kada menyinggung nang banyak bisi kitab, kada pang lah. Ulun banyak bisi kitab jua. Cuma dahulu tuh pernah disuarai sidin kaya itu. Saking mudaratnya tuh begitu besar kaya itu nah. Prasangka tadi pada diri seseorang manusia tadi tuh. Dibunuhnya tanpa merasa. Dibunuhnya perlahan, diracuninya tanpa seorang tadi merasa, tanpa menyadari diri. Ayo sampai sini dulu berarti. Mudahan panjang umur, sehat walafiat. Ya, hari Minggu Isra Mi'raj lah, udah di Mantangai ya lah. Nah, di Mantangai. Yang kada kawa tulak, anu aja, di wadah buhan sidin. Jauh nih. Dari Mantangai 6 jam. Lebih parak ke Banjar daripada ke sini leh. Ulun sampai jambatan, ulun tadi kan berangkat mulai Banjar lo. Samalam sore sekitar jam 5 ulun berangkat. Ulun mintuha di Banjar. Berangkat mulai Banjar jam 5 kamarian. Lewat Kapuas tuh jambatan Pulau Tilo tuh ulun katik. Mantangai jar ulun di Google keluar. Oh, parak situ sekalinya leh. Ke dalam wilayah Kapuas. Jar ulun sampai ke sini, oh jauh, jar ulun berarti buhan pian ni jauh ke sini. Amun kada niat nang kuat dasar kada sampai. Tapi luar biasa, insya Allah kada sia-sia pan datang ke sini. Inggih, khususnya betamu nang nih. Nah nih, nang ganjil nih. Luar biasa berkatnya sidin nih. Bila mau mendoakan jarang kada kabul. Bukan kada kabul, kada suah kada kabul lagi. Sidin. Ayo halah, sampai situ dulu, kita bulan depan kita sambung pulang. Amarah tadi terbagi tiga macam. Ya, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tina ya Allah mahabbataka wa ma'rifataka ya Allah ya arhamar rahimin. Allahumma ftah lana futuhal arifin waj'alna wa auladana wa dzurriyyatina minal ulama'il amilin, wahdina ila siratil mustaqim, wa faqihna fid din ya Allah, wa faqihna fid din ya Rahman, wa faqihna fid din ya Rahim, waj'alna min ibadika salihin, waj'alna min ibadika salihin, waj'alna min ibadikal mukhlisin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala.